Mér fannst bara tími til komin að fara að fá almennileg laun. Ég googlaði hérna, can you make fun of everything? Heyrðu, það bara búið að rannsaka það. Þjónusta með eldri borgara, við erum með skipulagsmál, samgöngumál, umhverfismál. Varst þetta ekki leiðinlegt? Þarna sér maður nú fyrirmyndin hennar Hönnu Birnu. Hún klæðir sig alveg nákvæmlega eins og skólafógeti. Við viljum borg sem flott, hrein og hlý. Þetta flott, aðeins meiri krafta. Ég var á hérna að barna á unglinga geðdeildinni á Dalbraut. Menn voru ekki alveg sammála um það hvort að ég væri þroskaheftur eða hvort að ég væri eitthvað svona heilaskapur. Bang, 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 family! Er ekki komin tími á meira punk og minna helvíti? Bang, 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 family! Bang, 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 family! Meira bang, family! Við viljum bjóða Reykvíkingum ókeypis í Disneyland og atvinnulaus fólk getur fengið mynd af sér með Mikka Mús. Pappi var sko stalinist, hann var alveg óbóðslegur og fréttir frá Sovjetríkjónum og allt þetta. Allir eru velkomnir í Múmindalinn. Múminpappi og Múminmamma. En hefur ekki reyndið með dreikið fyrirtæki sem á orðið gjaldþrota, sem spyrir þið bara mig? Jón Kristinssonar, hann er orðinn spiltari í pólitík ára hann byrjar, en ég er eftir 20 ár. Þetta er ekki leynilegt kannski, en það er öll voða svona eðlilega sko fyrirfund inn og já, hvað segir þú? Og svo bara byrjaði. Samgöngu menning, einhengjum. Maður gerir ekki svona ofta ef en einn. En ég hef líka strippað á einum stærsta hommaklúbi í New York.